Niin. Uks onkin valvoa, mä ajattelin. Se, mä opin että tiiru ympärä mä tulen. Kohe löymme sillä korra maija sinne kohdettiksi. Omeletsin unavuotsasta. Kussa on kuhi puit. Ukset molemmat puolella. Ei ole, mä pain, tekin aina yhden puolen ukset. Onnekin siinä saaren puolitin ukset. Sillä puolella, kun meillä on se. Mis mä nyt tekin? Mis tekit se siis? Pain ukseen, mä en tiedä kuhun kohtaan. Mä olin ukse valessa kohta, pain ukseni ette puolet. Yks saa mette puolet ukseen. Varmaan. Mä pidän redeli tekemään endelle, sest pidän selles, et mä ei saa ju üles enam siia tagasi. Kuidagi välja sinna. Saplinguksid vette. Tuleb tagasi saplingud. Oh jah, ega minu teha ei saa, jah, peab pöörama kredele tegema. Miks redeli? No kuidas ma üles lähen praegu sinna? Redeli seda küll praegu. Siis pärast tuleb keertrepp teha. Sest ühitus ajal on vaja redelit. Sul bone meal olemas vä? Bone meal. Oota, palju ma teen 4 üles ja siis lähen laiemaks minema või teen 8 üles laiemaks või 10 üles laiemaks? Ma arvan, mine 10 üles tee laiemaks. Ei tegelikult tee, mine 8 üles ja tee laiemaks. 8 üles laiemaks. Siis ta on nagu tasakaalus. Ühe kirjaga saab kuskil 3 puud ära lõhkuda. Jep. Sa oled endale valed puud vahepeal lõhkunud, ma vaatan. Sul on kõik džunglipuu ikka, üks sama see suur džunglipuu. Jep. Ma küll ei näe, et sa oled natuke teist puud ka olen, näen, et sa oled lõhkunud. Tavalis puud. Saplingud ujuvad vees. Vahelagasid tuleb anyway teha või ei pea tegema vahelagasid? Peaks ikka tegema, kui tahad endale korrusid teha. Millest teeme? Kas ka täis... Plankudest ma arvan. Plankudest on parem. Plankudest või täispuust? Ma arvan, et plankudest mulle veeliks plankudest rohkem. Aha, pimedaks läheb, ma lasen saarelt jalga. Ei hakka vaikselt ehitama silda nüüd siis. Kopistava mikrofoni natuke. Miks? Kurisenud. Parem vä? Ei ole. Ütle kui parem. Nüüd on parem. Jah. Nüüd on parem vä? Jah. Parem jah, aga hääl on vaikne. Ei ole. On vä? On natuke. Kurat. Oh, fuck, siin ei ole madal ju kalda ees. Ma ei ole arvastanud siin. Ei sügaks kalda ees siis. Väga vaikne muhel või? Natuke võiks kõemalle, jah. Ma teen siis disconnect võtan korra siis. Muidu keegi lõpub maha muidu. Lägalala. Mikrofoon. No nüüd on parem või? Jep. Oota nüüd mitu, kui kõrgel peaks olema, et tuleb teine korra. Mitme see silla teen kahese või? Et kaks ahted. Ma arvan, jah, kaks rohkem pole mõtet. Kolmene võtab rohkem aega. Ma pean neli rida pean tegema. Oota, nüüd ma teen, hakkan vahe lage tegema. Kuidas ma seda vale lage teen? Mitme pealt? Nelja pealt. 2, 3. Neljanda pealt peaks tegema hakkama, jah. 1, 2, 3, 4.
Jälle hakkab pihta see. Mis asi? Ma hakkan panen plank plangu peale panen. Vaata, talla ei kuku siit kõrgelt. Ma pole kus lühes ronik veel. Ma ei tea, ma teen täislaevist praegu. Terve täislaevist peaks tegema. Sellel juhul, et kui, ma ei tea ju kuhu sa selle trepi teed. Jah. Ja siis ise lõhud siis kirve kaugu siis laes. Jep. Jep. Ta ei näegi päris nagu trepp välja, ta on nagu need tükid seina peal, et sa mõtled neid üles hüpata. No, kaib seega. Kaib. Käib. Ma pean neljase readenaga kaks rida kasutan nagu ära, panen nagu neid üles, et nagu ääret, et vett ei kukuks. Teen redeli endale siia üles, mine kukuks lapsi. Kaugel ma või saarest olen? Ma ei tea, ma ei näe praegu. Ma olen üleval siin. Nii, nüüd ma oleksin üles. Nüüd ma pean ühe jagu üles tegema veel. Vaata minu poole korra. Ei näe mind. Ah, sa oled kaugel, suht, saarist. No, zombi tuleb. Jaa, aga meil läheb ikkagi stiili vaja, sest meil läheb vaja ikkagi ju neid. Tšertsu vaja. Ehk ääre me peame ju lõikama puulat või roaist vaja. Zombi tuleb peksa taha, tahtma saama. Mina ei tea, kus öeldakse, kui ma pidi tahta saama. Zombi tuleb peksa saama tahtma. Mina ei tea. Vähemlik on saare peal, vaata minu poole kurja näoga. Või džunglis tähendab. Zombi uppus ära, nii kaupa. Zombid ei oska ujuda või? Mina ei tea, ma ei ole kunagi ühegi zombid näinud. Aga zombid ei uppuvad ära. Uppuvad? No see, sest teaks, et spawner lõksa tehti, teaks ju zombidele. Nüüd nad uppuksid ära.